Madalas na ka nilulunod sa alak sa kada ko bigo. Naglalaom na sa kada pagpurot ng pulutan na pangadan lasa may mababago. Alagad pag namamatay ko na ang tama, minalawas ang mga pagkakamaling gusto ko nang itago. May pagkakataon na buta ka na lang gadanon. Nariribungan pa sa sadiri ko na nung pipilion, kung ibang lubid para sa liog, ang paglugod sa sadiri gamit ang pasambubong. Dahil ako naging maray sa imo, totoo. Ika na lang ani ining nagsusunod sa ko, tinalikdan ta ka panggarianino. Naglakaw sa kadikluman na day kaibahan si bro bakong arog ni Santino. Kaya ka nawara, dawak isa'y minadulok na tao. Alagad pa ko mamanuri para padabaon ka. Ang mga nagibong mali, masyado nang dakol kung pagpaparaisipon pa. Kaya pun mo niyan, mas pipiliin kong ayuson kaysa basulon ka. Sisiguraduhon na mabuhat sa pagkaaga. Ipapadagos ang buhay na kaibanan ka. Tatapuson ang pinunan hanggang sa mautsaning hininga. Susundun ta ko no ang dapat. Bangakong ika naman ang padangat. Handa akong dangugon anumang pakiusap. Kaya sa imong nagdadangog, kaulayan mo siya. Kung namumundo o may makulog na iniinda, intindihong maigi ang kada puot o sinlugad na day maipahiling sa iba. Intindihong marhay, bagaman nakakabagot makipagkulay na nakapikit man tang lumuluha. Ituring mo ang sadiri mong tunay na barkada. Dahil man yan masimbag alagad maiintindihan ka. Asin madangog sa imo na mayong halong panghuhusga. Dahil mo pagturing na kaiwal ang simong sadiri. Bayaan ka maninda, siya ang sulamenting mapirmi. Magayon kaulay ang sadiri. Makipag-argumento man ini sa mga nagibo mong desisyon o kasalan. Kung isayan man gagana, di na yan kay puhan pang pagulayan. Laban. San na to patungo? San ako patungo?